Weic laaix kouv 49 cuotv daaih, ih zanc buangh nzengc naaiv norm lungh ndiev. Naaiv nyungc hieh baengc gengh gamh nziex haic. Maaih ziex waanc mienh guangc ninh mbuo maengc. Covid-19 baengc gengh ciouv haic. Maaih deix yie biauv mienh zuqc daic nzengc. Ndongc haaix korv-lienh yaac maiv haih tengx. Gamh nziex Covid haih jiex ganh dauh. Tov mienh muoz lomh nzoih oix zuqc dongh hnyouv muangx hungh jaa nyei waac oc. Social distance caux 6 feet gorx, caux buangv jienv hmien nzaaux mbuo nyei buoz. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv tengx jiex. Meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Maanc-maanc haih hingh jiex Covid baengc. Tov Tin-Hungh beu jienv mbuo Iu-Mienh. Tov mienh muoz lomh nzoih oix zuqc dongh hnyouv muangx hungh jaa nyei waac oc. Social distance caux 6 feet gorx, caux buangv jienv hmien nzaaux mbuo nyei buoz. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv tengx jiex. Meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Maanc-maanc haih hingh jiex Covid baengc. Tov Tin-Hungh beu jienv mbuo Iu-Mienh. Over there, it's a task manager. It's a project manager. It's Asana, your work manager. Bring together everything your team needs to get work done in one place. Visit asana.com to try for free. I am smart. oix zuqc lomh nzoih, zuqc mbuo yiem bun nqoi. Hnamv maiv zuqc qam, hnamv maiv zuqc hluo, oix zuqc siepv-siepv lomh nzoih mbuo simv wuonh baengc. Ong caux gux dorh ninh mbuo yiem go, maiv bun fu'jueiv dorn jueiv gu'nguaaz fun mingh fatv oc. Maiv dungx mingh fatv, oix simv jienv tengx ninh mbuo, maiv bun naaiv wuonh baengc zuqc ninh. O, oix zuqc kaux fongc bun die maa caux jienv ong-gux duqv ginv hnyouv zuov naaiv wuonh baengc jiex liuz. Duqv ginv hnyouv maiv maaih COVID-19. Juix hnamv bun die, maiv dungx mingh qam oc. Caux jienv maa oc, duqv mingh yiem pien dangh. Hnamv maiv zuqc qam, hnamv maiv zuqc hluo, oix zuqc siepv-siepv lomh nzoih mbuo simv wuonh baengc. Ong caux gux dorh ninh mbuo yiem go, maiv bun fu'jueiv dorn jueiv gu'nguaaz fun mingh fatv oc. Maiv dungx mingh fatv, oix simv jienv tengx ninh mbuo, maiv bun naaiv wuonh baengc zuqc ninh. O, oix zuqc kaux fongc bun die maa caux jienv ong-gux duqv ginv hnyouv zuov naaiv wuonh baengc jiex liuz. Yiem biauv duqv ginv hnyouv maiv maaih COVID-19. Stay home. Da'faanh hnyouv hnamv tov maiv dungx mingh fatv. Yiem biauv. Da'faanh hnyouv hnamv tov maiv dungx mingh qam. Stay home. Deic-bung lungh ndiev cing-kuv yiem. Yiem biauv. Mbuo lomh nzoih dongh hnyouv simv dangh. Stay home. Lomh nzoih bun nqoi maaih zeiv maaih hnamv. Yiem biauv. Lomh nzoih bun nqoi maaih zeiv maaih hnamv. Weic maaih COVID-19 cuotv daaih, ih zanc buangh nzengc naaiv norm lungh ndiev. Naaiv nyungc hieh baengc gengh gamh nziex haic. Maaih ziex waanc mienh guangc ninh mbuo maengc. COVID-19 baengc gengh ciouv haic. Maaih deix hieh biauv mienh zuqc daic nzengc. Ndongc haaix korv-lienh yaac maiv haih tengx. Gamh nziex COVID haih jiex ganh dauh. social distance caux 6 feet gorx, caux buangv jienv hmien nzauh mbuo nyei buoz. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv tengx jienv. Meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Maanc-maanc haih hingh jiex COVID-19, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo Iu-Mienh. Tov mienh muoz lamh nzoih oix zuqc dongh hnyouv muangx hungh jaa nyei waac oc. Social distance caux 6 feet gorx, caux buangv jienv hmien nzauh mbuo nyei buoz. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv tengx jienv. Meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Maanc-maanc haih hingh jiex COVID-19, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi se benx da'nyeic hnoi, bun mbuo yietc zungv jangx taux deix. Da'nyeic hnamv bun taux fu'jueiv, za'gengh jaaix haic cing-nzengc dunh yunh. Laengz zingh yietc zungv da'nyeic mienh, ndorm muonz zoux gong gengh kouv. Zuqc lorz zingh nyaanh caux gouv muangx doic, deix en zingh gauh jaaix jiem nyaanh. Fu'jueiv oix zuqc hnamv mbuo nyei deix. Ninh maaih baengc yaac tengx jienv gauh. Maaih nyaanh hopv yaac jangx taux deix, maiv dungx la'kuqv deix en zingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv deix, bun deix njien-youh baengh orn. Maaih qaqv yiem sin yiem hnyouv lingh wuonh, bun deix maaih hengx wangc ziangh ndaauv. baeqc, bun a'deix njien-youh baengh orn. Maaih qaqv yiem sin yiem hnyouv lingh wuonh, bun a'deix maiv haih muangx ziangh ndaauv. Ih hnoi mbuo mienh nyei hnoi se fiem caauv hnyangx, feix hlaax saeng-nyeic. Janx nyei guoqv zaangc hnoi se hmz hlaax ziouc faam hoc, 2021 hnyangx. Yie Leiz Ih Daqv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, San Francisco, California fai Jaa Zou Saengv. Atv deix m'dauh Zeux Daqc Zou gorngv daaih nyei waac an njiec naaiv bun mienh camv mienh muoz doic haaix dauh dongh mv gaengh duqv haiz jiex wuov, muangx bungx daaih muangx. Yie haiz ninh gorngv naaiv waac gorngv duqv daaih maaih lamh longc haic. Yie se atv njiec naaiv daaih bun mienh muoz doic dauh dauh duqv haiz, haaix dauh oix muangx wuov deix daaih muangx. Ih hnoi mienh nyei saeng-luoqc 11 hlaax jih zeiz hnyangx. Janx nyei saeng-faam 12 hlaax 1989. Covid-19 bieqc taux yiem buangv deic-bung, mbuo taux mbuo mienh yietc zungv oix zuqc singx bienh leiz gorx, oix zuqc faix fim, zuqc singx maiv dungx daamh loh. Buangh doic zuqc yiem leiz gorx, zuqc singx gorx gorx, maiv dungx nitv fatv. Covid-19 daaih taux yiem buangv lungh ndiev, yietc zungv janx mienh gamh nziex, oix zuqc maiv dungx mingh nziaauc. Hungh jaax oix mbuo mienh muoz ziex dauh yiem biauv, oix zuqc maiv dungx mingh nziaauc, zuqc yiem deix biauv muangx deix hungh jaax. Baengc heuc Covid, mbuo gengh maiv dungx mingh nitv. Nyiev zuqc Covid daic liuz ziex cin ziex waanc, hnamv zuqc korv-lienh lungh ndiev baeqc fingx mienh maanh, zuqc kouv zuqc daic ziex laanh, hoic gauh mienh maanh maiv duqv kuh yiem. Covid-19 baengc taux yaac haiv nor zoux, nyiev zuqc gengh kouv, janx-mor maiv maaih ndiev zorc. Oix zuqc goux longx, yietc zungv muangx doic gorx dorh, buangh zuqc maiv maaih ndiev zorc, ih zanc janx-mor lorz maiv duqv ndiev tengx. Se gorngv nduov wuov bungx Meih bungx wuov pauh koiv cuotv hnangv, meih longc jangv yie aengx bungx mingh. Se ih ndorm aengx zorc wuov, mv deix jienv hnangv longc nyei wuov, first draft mv duqv jangx mangc liuz, a'hmuangx bungx deix caux gu'nguaaz-fun borngz deix jaax. Wuov bungx deix bun meih liuz yaac aengx zorc, ih ndorm yie aengx zorc deix gorngv meih, hnangv longc jangv yie bungx mingh wuov oc. Yie lorz mangc gaax. Yie kov hoqc. Lungh ndiev baeqc fingx mienh maanh, zuqc kouv zuqc daic ziex laanh, hoic gauh mienh maanh maiv duqv kuh yiem. Covid-19 baengc taux yiem haaix nor zoux, nyie zuqc gengh kouv, janx-morc maiv maaih ndiev zorc. Oix zuqc gouv longx, yietc zungv muangx doic gorx dorh, buangh zuqc maiv maaih ndiev zorc, ih zanc janx-morc lorz maiv duqv ndiev tengx. Oix baaux diuc nzung daaih bungx lungh ndiev, weic laaix zuqc yie gamh nziex baengc gauh. Cingx baaux zungv mbuo mienh muoz, Covid-19 daaih taux, meih mbuo dauh dauh zuqc gengh simv longx. Mienh muoz ziex dauh zuqc nzaaux longx bun. Ok. Naaiv gorngv jauv maaih bungx aqv. Covid-19 zoux mbuo ndortv gong. Hnoi mbuo daaih yie juiv jienv mingh, meih gorngv jienv mingh hnangv. Meih nyei waac naaic dongh wuov yie zoux daaih mboh nyei, wuov nyei, Paa^le^sai wuov. Waac naaic daaih hnangv jiex daaih wuov nzunc maah. Covid wuonv baengc zorqv maengc camv jiex, buatc yiem lungh ndiev daic ziex ziepc cin. Covid-19 gengh ciouv, nyiex zuqc gauh kouv yongh in, maiv dungx mingh huin mingh nitv faatv doic. Ndie-pou ndie-sai maiv maaih za'eix, wuonv baengc ciouv nyei ndie-eix maiv nqoi. Lungh ndiev mienh maanh nzauh gau, maiv lamh dorngx kaux ih hnoi, yietc zungv zuqc oix lomh nzoih simv longx. Covid wuonv baengc zorqv maengc camv jiex, buatc yiem lungh ndiev daic ziex ziepc cin. Covid-19 gengh ciouv, nyiev zuqc gauh kouv yongh in, maiv dungx mingh huin, mingh nitv faatv doic. Ndie-pou ndie-sai maiv maaih za'eix, wuonv baengc ciouv nyei ndie-eix maiv nqoi. Lungh ndiev mienh maanc nzauh gau, maiv lamh dorngx kaux ih hnoi, yietc zungv zuqc oix lomh nzoih simv longx. Mbuo Iu-Mienh muoz-doic mbuo zoih tengx muangx, yiem haaix ndau haaix norm guoqv norm-norm ziouc dingh, lomh nzoih haiz yaac duqv hiuv ih hnyangx lungh ndiev cuotv maaih siang-baengc, Corona-19, zuangx ziouc dingh haaix ndau yaac siang-gaam nziex. Weic zuqc naaiv yaac m'gaengh maaih naaiv norm ndie-eix. Ih zanc yaac cuotv maaih ndie yiem zuqc gamh nziex. Ong-taaix ziux gouv gorngv se nyei jaax-dingh, maiv bienh bung deix ziouc mbuo yaac ziux gouv. Gouv cunx daauh, taux cunx mueiz yaac duqv dunh yunh. Wuonx yiem daaih, baengc yiem taux, yiem zuqc nzauh heix. Now meih ganh unmute meih nyei mic, meih nyei video, ih zanc meih mute. Mbuo buangh mienh zuqc simv gox yiem naanc buo. Mienh camv dorngx mbuo yaac mingh, mbuo yaac buangh nzuih. Nzuonx taux biauv zuqc nzauh buoz caux longc. Hello, baengh orn ndorm mienh muoz-doic, zorqv yie mbuo Iu-Mienh ziex, yiem ziex norm guoqv oc. Ih ndorm laengz zingh bun mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv Facebook Live, YouTube Live, bun mbuo aengx hoqc taux COVID-19 ndie-nqaeqv nyei fienx oc. Ih hnoi mbuo aengx maaih wuov nyei sin fin-saeng daaih caux jienv mbuo taan bun mbuo hiuv duqv gauh longx deix taux naaiv nqaeqv baengc nyei jauv. Tengx bun mbuo jangx jienv naaiv norm-norm hlaax mbuo maaih gapv zunv yiem naaiv, tengx bun mbuo hoqc taux COVID-19 nyei ndie-nqaeqv nyei fienx. Ih hnoi mbuo cuotv liuz dieh norm hlaax, 9 hlaax, janx nyei 9 hlaax 25 wuov, mbuo aengx da'nqaang daaih naaiv aengx juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc. Liuz taux 10 hlaax 20 3 wuov aengx daaux nqaang daaih mbuo aengx juangc jienv hoqc liuz taux 11 hlaax 20 wuov mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih juangc jienv hoqc. Hnangv nor tov mbuo mienh muoz-doic, dongh wuov meih mbuo maaih mienh muoz-doic mv gaengh hiuv duqv taux mv deix norm dienx taaih nor, tov mbuo taan mingh bun ninh mbuo hiuv oc, bun ninh mbuo hiuv caux jienv mbuo norm-norm hlaax gapv zunv yiem naaiv daaih hoqc lungh ndorm, nduoh norm lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc oc. Hnangv nor, ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se, mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc nyei gorngv taux haaix deix jauv oc. Dangh mbuo bun wuov Nyiec Cin fin-saeng taan mbuo a'hneiv nyei zipv ninh caux jienv mbuo ih ndorm yiem naaiv dorh naaiv deix fienx daaih bun mbuo muangx oc. Mbuo zipv wuov mangc gaax fin-saeng maaih deix nyungc jiez gorn waac fai. Longc hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo gengh yiem jienv mv norm hieh baengc nqamv dongz, nqamv lunc lungh ndiev nyei qangx. Norm baav guoqv se sienc deix, norm baav guoqv mv deix hieh baengc dorngh dorngh butv dorngh dorngh hiaangx jienv mingh. Maaih camv nyungc nyei mbuo haih gorngv mv baac ei mbuo dingc daaih nyei ziangh hoc, ei mbuo mbenc daaih nyei mbaeqc nor, mbuo aav dangh mbuo oix juangc jienv taan mangc muonc. Mv baac laengz zingh mienh muoz, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, dongh ih ndorm fai yiem Meiv Guoqv, yiem Canada Guoqv se benx lungh ndorm zanc, yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung nor, nziex haih benx lungh muonz zanc, nziex zungv hmuangx lauh haic bun meih mbuo mv bei. Mv baac dongh duqv bieqc daaih caux jienv muangx caux jienv mangc mv deix, a'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic oc. Dangh mbuo aengx juangc jienv ndau wuov mangc muonc taux mbuo ih ndorm mbenc daaih nyei jauv-louc caux houx-dauh. Nor se gorngv taux naaic se bieqc nzemx taux naaic nor, maaih ih hnoi mbuo nyei doqc hungx, mbuo oix mingh taux haaix bung ndau, oix gorngv deix, tov fin-saeng saauv bun mbuo muangx mangc gaax mbuo oix hoqc taux mbu'ziex yiemc ih hnoi. Laengz zingh oc. Mbuo nyei bouh hungx dauh, ih hnoi mbuo nyei bouh hungx dauh nor, mbuo mbenc ziangx siec nzitv forng oix buonv nyei mbaeqc. Mbuo maaih ndau wuov yietc norm mbaeqc dongh mbuo oix gingc jienv, oix guv jienv, oix buonv taux zuqc se, fai buonv taux se maaih siec nzitv forng. Da'yietv nzitv forng dorh mbuo buonv mingh taux COVID ndie-nqaeqv se hnangv haaix nor mbenc daaih. Maaih mienh ndau wuov oix hiuv taux naaiv deix COVID ndie-nqaeqv hnangv haaix nor mbenc daaih. Naaic se benx daauh nzitv forng. Da'nyeic nzitv forng mbuo oix mangc taux COVID ndie-nqaeqv maaih hieh baengc zorpc jienv nyei fai, maaih hieh baengc zorpc jienv liuz aeqv, haih jiex mienh nyei fai. Weic zuqc maaih waac naaic taux naaiv, naaiv nyungc ndie, yiem norm baav deic-bung ninh mbuo zorqv ndau wuov nyei COVID nyei gaeng daaih zorpc jienv liuz, baqv bieqc mienh fai, fai ndau wuov nyei mv maaih gaeng fai nor, mbuo oix mangc taux Meiv Guoqv nyei ndie oc. Mbuo mv duqv mangc muonc taux ganh norm guoqv, mv baac mbuo mangc taux Meiv Guoqv nyei ndie. Da'faam nzitv forng nor gorngv taux COVID ndie-nqaeqv maaih nangh nyei gaeng yiem jienv wuov deix ndie gu'nyuoz nyei fai, fai ninh mbuo zorqv ndau wuov COVID nyei gaeng mv baac dongh daic mingh nyei gaeng dapv jienv gu'nyuoz baqv mienh fai nor, mbuo oix mangc deix taux da'faam nzitv forng. Da'feix nzitv forng se naaiv deix ndie hnangv haaix nor mbenc duqv ndongc naaic siepv oc. Pou-tong naaic ndie longc ziangh hoc lauh nyei mv baac zoux haaix nyungc COVID nyei ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh mbenc duqv siepv gau, lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo oix mangc deix ninh nyei porv mengh waac yiem naaic. Aengx borqv mingh oix gorngv taux ndau wuov longc forng buonv mbaeqc nyei jauv. Da'hmz nzitv forng se weic haaix diuc maaih camv nyungc ndie-nqaeqv dongh zanc mbenc cuotv daaih, weic haaix diuc? Zoux hnyungv mv mbenc yietc nyungc ziangx liuz daaih mbenc yietc nyungc, mv baac maaih camv nyungc nyei juangc jienv dongh zanc mbenc cuotv daaih. Mbuo mangc taux naaic. Da'luoqc nzitv forng se weic haaix diuc oix zuqc baqv i sim. Wuov gauh camv nyei ndie se oix zuqc baqv i sim. Baqv i sim nyei ndie naaic haaix nyungc? Liuz aeqv, mv zuqc baqv i sim nyei ndie naaic haaix nyungc? Naaic benx da'luoqc nzitv forng. Da'cietv nzitv forng se gorngv taux naaiv deix ndie-nqaeqv hnangv haaix nor dorh daaih beiv doic. Hnangv naaic maaih liuz camv nyungc nyei. Mbuo yaac mv haih saauv mv nzengc, mv baac dongh wuov duqv benx cuotv daaih longc jienv baqv jienv mbuo baeqc fingx mienh wuov, mbuo oix mangc cou-cou nor taux mv deix jauv. Naaiv se mbuo nyei bouh hungx dauh oc. Wuov siec nzitv forng mbuo oix mingh gorngv taux naaic. Hnangv nor mbuo jiez gorn nor oc, jiez gorn mangc gaax mbuo nyei daauh nzutc borngz mbuo COVID-19 ndie-nqaeqv se hnangv haaix nor mbenc cuotv daaih. Mangc gaax ninh mbuo lengc jeiv nyei mingh muonc deix mangc gaax wuov hungh jaa dongh wuov mbenc ndie nyei mienh hnangv haaix nor zoux cuotv daaih, yaac hungh jaa hnangv haaix nor bun ninh mbuo nqoi nzuih nongc oc. Nor tov fin-saeng Paul mingh mv deix jauv bun mienh muoz-doic mangc. A'hneiv nyei oc. Mbenc COVID ndie-nqaeqv se maaih ziex kang nyei, mv zeiz yietc kang fai yietc nzunc fai yietc nyungc hnangv. Gengh nduov ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei. Da'yietv ninh mbuo mbenc ndie daaih liuz, mbenc ziangx ndie daaih corc mv gaengh haih longc, oix zuqc dorh mingh zaah mangc. Nduov wuov nyei ninh mbuo dorh mingh baqv ziex cin nyei, mv zeiz mienh baeqv mv baac dorh mingh baqv ziex cin nyei mienh. Cuotv jiez gorn nor ninh mbuo cingv mienh nduov wuov seix, maaih deix nor ninh mbuo heuc mienh ganh nduov wuov nyei nqoi hnyouv nqoi eix mingh nduov wuov zipv mv deix ndie-nqaeqv seix mangc. Nor ninh mbuo oix zuqc seix mangc ziex cin nyei, maaih deix zungv ziex waanc nyei mienh mangc gaax, weic zuqc dauh baav nyei buonv-sin ninh torngv fai ninh zipv ndie nyei jauv caux ganh dauh nyei mv fih hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo dorh mingh baqv seix naaic camv kang camv yiemc nyei hnyangx-jeiv nyei mienh. Maaih deix hnyangx-jeiv yiem 18 hnyangx mingh lorz 20 hnyangx fai 30 mingh lorz 40 fai 40 mingh lorz 50 fai naaic ninh mbuo seix mangc hnyangx-daauh nyei, seix mangc jienv mingh, mangc gaax mv deix ndie naaiv ninh maaih lamh longc nyei fai, fai ninh mv lamh longc. Se gorngv maaih lamh longc nor, maaih lamh longc yiem haaix nyungc? Se gorngv mv lamh longc haih hoic mienh nor, yaac hoic taux haaix? Lengc jeiv se nduov wuov porv mengh bieqc i caax fai i kang. Naaiv deix ndie haih tengx nqaeqv duqv baengc ndongc haaix camv. Beiv hnangv nduov wuov hieh baengc oc, nduov wuov nyei, naaiv se ninh mbuo dorh dongh wuov benx liuz, maaih deix naaic nduov wuov nyei daic mi'aqv. Benx liuz daic mingh aqv, ninh mbuo aengx mingh baeng deix nduov wuov daic nyei mienh nyei nziaamv daaih mangc gaax nyungc gaeng naaiv haaix nyungc gaeng. Ninh nyei gaeng naaic ninh hnangv haaix nor butv yiem bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh aeqv, mv deix gaeng naaic ninh hnangv haaix nor butv, hnangv haaix nor hiaangx. Nduov wuov nyei gaeng nyei sin zaangc naaic hnangv haaix nor, gaeng naaic nduov wuov ninh hnangv haaix nor yiem liuz ninh hnangv haaix nor haih nangh, liuz ninh hnangv haaix nor hiaangx jangv mingh, ninh mbuo dorh daaih hnangv nor beiv mangc. Liuz zorqv mbuo nyei nziaamv daaih nduov wuov zorpc jienv deix gaeng aengx beiv mangc. Liuz nqa'haav ninh mbuo mbenc nyei ndie-nqaeqv daaih, ninh mbuo dorh daaih baqv bieqc mbuo nyei nduov wuov sin mingh, mangc gaax mbuo nyei sin haih torngv duqv ndongc haaix camv, mbuo nyei sin haih nduov wuov nqaeqv duqv fai simv duqv mv deix baengc ndongc haaix camv. Naaic benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, naaiv deix ndie-nqaeqv haih hoic mienh nyei fai? Se gorngv hoic nor, haih hoic ndongc haaix camv? Weic zuqc hnangv mbuo hiuv naaic maaih nyungc baav ndie-nqaeqv naaic dauh baav ninh mbuo zipv mingh naaic haih hoic ninh mbuo siangx ndortv maengc, weic zuqc nziaamv zaeqv yiem nduov wuov nziaamv-jauv fai yiem wuov jaanh-ngunx. Nziaamv zaeqv liuz nor, za'naaic zoux bun mba'nziu ninh mv haih zoux gong fai zoux zuqc nqorngv-famv waaic fai naaic. Se gorngv ndie ninh tengx duqv, jangx jienv oc mienh muoz-doic, nyungc-nyungc ndie naaic ninh tengx duqv nyei jauv maaih nyei, liuz yaac haih hoic zuqc laanh baav mienh fai dauh baav mienh yaac haih maaih nyei. Mv zeiz dauh dauh maaih nzengc, mv zeiz dauh dauh haih zipv fih hnangv nzengc, mv baac yiem deix wuov laanh mienh nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv, yiem deix wuov laanh mienh nyei nziaamv-saqv ndongc haaix henv ndongc haaix longx naaic ninh ndie-sai ninh mbuo dorh mingh beiv mangc taux mv deix orqc. Nor se nduov wuov nyei mbuo oix mangc taux gaax haaix zanc nduov wuov Meiv-Guoqv nyei zaah hieh, Meiv-Guoqv zaah hungh jaa, nduov wuov zaah baengc nyei jauv naaic ninh mbuo heuc FDA. FDA se benx Meiv-Guoqv nyei guoqv zaangc hungh jaa liuc leiz taux ndie caux nyanc hopv nyei gorn zaangc. Ndie hnangv haaix nor mbenc daaih, hnangv haaix nor zaah liuz, hnangv haaix nor haih bun cuotv bun baeqc fingx fai nyanc hopv nyei jauv, haaix nyungc nyanc hopv naaic nduov wuov haih hoic mienh fai gaeng-zuangx nyei jauv tengx duqv mienh fai naaic, mv norm nduov wuov gorn zaangc ninh mbuo oix zuqc zaah, zaah daaih liuz ninh mbuo cingx daaih nqoi nzuih. gorngv buatc horpc nyei, tengx duqv nyei, maaih lamh longc nyei nor, ninh mbuo nqoi nzuih. Ninh mbuo zipv daaih, ninh mbuo zaah mangc taux ndau wuov duqv mbenc fai zaah daaih nyei jauv-louc wuov, haih hoic zuqc mienh ndongc haaix camv, haih tengx duqv mbuo baeqc fingx mienh ndongc haaix camv. Liuz aeqv, cingx daaih nqoi nzuih bun cuotv mingh taux baeqc fingx. Se gorngv FDA mv guanh Janx ninh mbuo zaah mangc liuz, tengx mienh nyei jauv maaih nyei mv baac zoqc, hoic mienh nyei jauv maaih nyei mv baac hoic zuqc mienh gauh camv nor, ninh mbuo mv nqoi nzuih aqv. Gorngv ninh mbuo mv nqoi nzuih liuz nor, yaac mv haih duqv longc mingh aqv. Naaiv se yietc nyungc longx nyei orqc. Mbuo maaih naaiv ndau guoqv zaangc hungh jaa tengx mbuo tov zuiz, tengx mbuo zaah dimv, tengx mbuo ndau wuov mbungh taux haih hoic zuqc nyei jauv. Mv zeiz kungx mangc longx hnangv, liemh longx wuov bung, liemh haih hoic mienh wuov bung juangc jienv zaah mangc. FDA nyei gong se zaah dimv muonc taux mv deix ndie-nqaeqv. Liuz aeqv, se gorngv tengx duqv baeqc fingx gauh camv nor, ninh mbuo cingx daaih nqoi nzuih cuotv bun ndie-sai dorngh fai bun ndie-sai. Ih zanc mbuo gorngv nyei jauv naaiv kungx gorngv taux Meiv Guoqv hnangv oc. Naaiv weic zuqc FDA se Meiv Guoqv nyei hungh jaa, mbuo mv duqv gorngv taux ganh norm guoqv nyei. Hiuv duqv nyei, ih zanc mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv caux yiem Taiv Guoqv, meih mbuo maaih deix zipv ndie-nqaeqv se mv zeiz yiem Meiv Guoqv daaih, maaih deix yiem ganh norm guoqv daaih. Hnangv naaic ih ndorm yie mbuo i dauh oix juangc jienv taan nyei jauv se gorngv taux zaah daaih nyei jauv se benx Meiv Guoqv hungh jaa duqv zaah daaih nyei buonc hnangv, mv dungx gorngv taux ganh norm guoqv nyei oc. Ei zaah cuotv daaih nyei jauv-louc, ih zanc longc jienv nyei COVID-19 nyei ndie-nqaeqv benx FDA nqoi nzuih bun minc zinh longc hnangv. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv temporary, bun minc zinh longc hnangv. Weic haaix diuc minc zinh longc? Weic zuqc mv deix baengc ninh cuotv duqv siepv cuotv duqv hiaangx haic. Liuz aeqv, mv maaih jaa-ndaangc dingc ziangx nyei ndie dongh wuov haih longc duqv. Hnangv naaic ei ninh mbuo mingh zaah daaih nyei jauv bun FDA mangc liuz, hnangv nor mv haih fungc zoux aqv. Zien-zien nor ninh mbuo oix zuqc, Meiv Guoqv nyei waac gorngv data gauh camv. Ninh mbuo oix zuqc zaah mangc mv deix ndie tengx baqv nyei jauv, tengx duqv mienh jauv gauh lauh gauh ndaauv gauh camv naaiv. Mv baac weic baengc ninh butv duqv siepv daaih liuz nor, hungh jaa maiv haih fungc zoux, lorz mv duqv ganh nyungc liuz aeqv, bun dongh ih zanc mbenc ziangx daaih nyei ndie minc zinh longc jienv ndaangc. Ih zanc Meiv Guoqv nyei hungh jaa caangh laangh jienv nyei nziex ndau wuov FDA oix nqoi nzuih daaih gorngv bun longc duqv nzengc aqv, se benx tengx duqv nzengc mbuo baeqc fingx mienh, mv hoic mbuo baeqc fingx mienh nyei ndie. Ih zanc ndau wuov FDA corc caangh laangh jienv nyei, ninh mbuo corc mv gaengh nqoi nzuih gorngv naaiv benx yietc liuz longc duqv fai haih longc duqv lauh ndaauv mingh. Ninh mbuo benx minc zinh longc jienv nyei qangx hnangv oc. Ninh mbuo aengx zaah jienv mingh nyei, aengx zaah jienv siou jienv, mangc jienv mingh taux tengx duqv nyei jauv caux hoic mienh nyei jauv. Naaiv se benx daauh nzitv forng mbuo gorngv nyei buoz bouc se dongh naaiv oc. Naaiv mbuo aengx bieqc nzengc bieqc daauh da'nyeic nzitv forng oc. COVID-19 ndie-nqaeqv maaih hieh baengc zorpc jienv liuz haih jiex mienh nyei fai? Hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh nzauh heix taux mv deix jauv liuz maiv oix mingh baqv ndie-nqaeqv. Tov fin-saeng porv mengh deix mv deix jauv. Zien nyei oc. Mv joux waac gengh zien haic. Mv hiuv duqv ganh norm guoqv mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih mienh maaih Janx, yie gorngv mienh naaic mbuo Iu-Mienh, maaih mbuo Iu-Mienh maaih Janx, buoqc zaangc nyei jauv, sienx fim nyei jauv, mv gunv yiem haaix nyungc, maaih mienh corc zei ndau wuov mv bungx laangc, corc maaih ndau wuov mbungh mbienv hnyouv, caux fai ndau wuov mv dingc nyei hnyouv. Yie gorngv mbungh mbienv se benx hnangv mv dingc nyei hnyouv taux mv deix ndau wuov COVID ndie-nqaeqv. Buatc mienh camv baqv nyei yaac oix baqv nyei. Maaih deix hungh jaa yaac gorngv ninh mbuo zaah cuotv daaih maaih mienh baqv liuz se benx cuotv nyungc baqv baengc. Hnangv naaic, zeiz nyei lorqc, maaih mienh daaih saa-sam soqv-soqv nyei, maaih deix daaih ga'lam nyei, daaih mv nangc dingc hnyouv ndongc haaix. Gorngv taux ndie-nqaeqv haih maaih hieh baengc zorpc jienv nyei fai? Meiv Guoqv nyei buo nyungc ndie naaiv mv maaih oc, maiv maaih. Aav dangh mbuo oix mangc muonc taux mv deix buo nyungc ndie naaiv ninh maiv maaih ndau wuov hieh baengc zorpc jienv. Ih zanc hungh jaa nqoi nzuih bun longc nyei ndie, fai ndie-nqaeqv fai mbuo gorngv ndie-mbungh, se ndo wuov nyei ninh nyei ndie-zorpc fai ninh nyei jauv-louc dangh mbuo oix ndo wuov porv mengh muonc mv baac mv maaih hieh gaeng zorpc jienv hnangv naaic mienh muoz-doic gunv bungx hnyouv. Mv maaih ndo wuov hnangv daic mingh nyei gaeng fai ndo wuov nyei nangh nyei gaeng fai ninh mv maaih COVID nyei gaeng zorpc jienv oc. Dongh nqoi nzuih bun longc nyei ndie se baqv bieqc mbuo nyei sin fai baqv bieqc yietc dauh mienh nyei sin liuz zoux buo nyungc gong. Mv deix COVID ndie yietv baqv bieqc mingh ninh zoux buo nyungc gong. Da'yietv, tengx buonv-sin zieqv duqv gorngv naaiv deix COVID nyei hieh gaeng fai hieh baengc se benx mbuo nyei win-wangv, maiv dungx zipv caux ninh benx doic. Nyungc baav gaeng naaic mbuo zipv ndo wuov mbuo nyiex bieqc daaih, mbuo hnomv bieqc daaih, mbuo nyanc ganh nyanc hopv bieqc daaih, fai ndo wuov yiem mbuo nyei buoz mbuo nuiv m'zing fai ndo wuov gan nzuih gan m'zing gan normh gan haaix bieqc. Maaih nyungc baav gaeng nor ninh bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai hnoi-hnoi naaiv mbuo maaih ziex nyungc gaeng mbuo zipv bieqc mbuo nyei buonv-sin. Maaih nyungc baav ndo wuov gaeng nyungc baav baengc naaic ninh maiv ciouv, liuz ninh maiv zoux hoic mienh. Liuz nor ndo wuov nyei hnangv mbuo nyanc hopv nyei jauv naaic maaih deix ninh zungv mv nangc cing-nzengc. Mv nangc cing-nzengc mbuo wuom la'haaix naaic mbuo an jienv ndau mbuo mv gomv nor, ninh maaih ndo wuov nie-mbung la'haaix damh, maaih ndo wuov nziaaux buonc nor dangh nie-mbung damh damh naaic ninh maaih gaeng yiem naaic. Liuz mbuo hopv njiec mingh naaic ninh zungv maaih gaeng yiem mbuo nyei sin nyei, mv baac ninh maiv hoic mbuo. Liuz nor mbuo nyei buonv-sin naaic ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Lauh deix ndo wuov deix gaeng ninh mv haih nangh, ninh za'naaic daic jienv mingh aqv. Mv baac ndo wuov nyei se gorngv mv baqv ndie-nqaeqv nor, mbuo ndo wuov nyei buonv-sin naaiv yietv nyiex zuqc zipv zuqc naaiv COVID hieh baengc daaih nor, mbuo nyei buonv-sin naaic ninh zieqv liemh zeih naaic ninh zieqv mv duqv gorngv naaiv haaix nyungc, naaiv ninh benx longx nyei gaeng fai nyungc zeiv se benx ndo wuov mienh นักท่องเที่ยว. Maaih mienh bieqc cuotv deic-bung oc, bieqc guoqv cuotv guoqv, bieqc mingh yiem i ziex hnoi cuotv mi'aqv. Hnangv mbuo nyanc hopv njiec mingh yiem mbuo ga'sie lauh mbuo bungx cuotv mi'aqv, ninh maiv hoic mbuo. Liuz nor mbuo mv doix-dekc ninh. Mv baac mv nyungc ndie naaiv mbuo yietv ndo wuov zipv bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh nor, mbenc jienv gorngv haaix zanc COVID ndo wuov baengc taux nor ninh zieqv duqv gorngv, o, naaiv mv zeiz la'guaih jiex jauv nyei mienh niaa, naaiv mv zeiz kuv kaeqv niaa, naaiv mv zeiz ndo wuov longx nyei kaeqv niaa, naaiv benx mbuo nyei win-wangv aqv. Mbuo maiv haih zipv ninh, mbuo maiv haih ninh benx doic, mv dungx mingh caux ninh benx doic, mv dungx mingh sekv-sekv nyei bun ninh caux mbuo juangc jienv yiem. Hnangv naaic, ninh wuov nyei mv deix ndie-nqaeqv da'yietv ninh zoux nyungc gong. Da'nyeic nyungc hnangv haaix nor, ninh oix zuqc nqamv, ninh oix zuqc gaanv jienv doix-dekc. Ninh oix zuqc mbuox buonv-sin gorngv, naaiv mbuo mv haih ndo wuov za'naaic bun ninh yiem mbuo deic-bung, mbuo oix zuqc zunc ninh cuotv. Mbuo oix zuqc doix-dekc ninh, mv haih zipv ninh bieqc mbuo nyei sin gu'nyuoz. Hnangv naaic oix zuqc gaanv jienv doix-dekc. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin mv gaanv jienv doix-dekc nor hnangv haaix nor, ninh yiem jienv gu'nyuoz ninh jiez gorn butv jienv butv jienv butv jienv mingh. Maaih nyungc baav hieh gaeng hieh baengc bieqc mbuo nyei buonv-sin naaic, mbuo nyei buonv-sin zieqv duqv gorngv naaiv mv zeiz mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gaeng, mv baac mv zoux haaix nyungc sueih binc ninh yiem wuov. Ndo wuov nyei mv liuc leiz. Mv baac naaiv ndie-nqaeqv fai ndie-mbung naaic ninh gorngv, mv zeiz oc, meih yietv zieqv duqv nor meih oix zuqc gaanv jienv doix-dekc ninh, mv dungx zuov lauh. Da'faam nyungc, ninh njaaux buonv-sin mbenc wuov nyungc jaa-muotc fai jaa-sic. Eix leiz se mbuo mienh nyei waac gengh zoqc haic aqc duqv porv haic oc. Janx nyei waac nor ndo wuov ninh mbuo, mbuo nyei buonv-sin naaiv Tin-Hungh zeix daaih, ninh maaih ziex baeqv ziex ziux ziex waanc ziux nyei gaeng yiem mbuo nyei buonv-sin gu'nyuoz. Hnoi-hnoi muonz-muonz tengx mbuo ndo wuov borngz jienv hieh baengc, borngz jienv ziex nyungc wuon-baengc, borngz jienv ziex nyungc la'hlopv nyei jauv, waaic nyei jauv yiem mbuo nyei baengc gu'nyuoz, yiem mbuo nyei buonv-sin gu'nyuoz. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin mv mbenc wuov nyungc ndie, mv mbenc wuov nyungc mborqv jaax nyei jaa-sic daaih nor, mbuo mv haih doix-dekc ninh maiv hingh. Se gorngv yiem eix leiz se ndaix yiem lungh daaih nyei win-wangv nor, mbuo oix zuqc longc ganh nyungc jaa-sic haih buonv duqv mbuo nyei win-wangv yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec, haih buonv daic ninh. Se gorngv ndo wuov win-wangv ninh gan ndau-menc daaih nor, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv naaiv haaix nyungc win-wangv liuz mbuo longc congx fai mbuo longc cang yiem ndau-menc caux ninh doix-dekc. Mv baac se gorngv win-wangv yiem ga'ndiev wuom-ndiev daaih nor, mbuo oix zuqc longc ganh nyungc za'eix mingh doix-dekc ninh. Hnangv naaic, mbuo nyei buonv-sin Tin-Hungh gengh mbenc daaih mbuoqc horngh haic, maaih nyungc gaeng. Zieqv duqv liuz, da'yietv zieqv duqv, da'nyeic daaih aqv, jienv sin, jienv sin liuc leiz. Da'faam aeqv, meih jienv sin liuc leiz mv baac meih mv maaih jaa-sic nor, meih hnangv nor zoux? Meih ndo wuov nyei oix mingh mborqv meih nyei win-wangv naaic, meih oix zuqc maaih jaa-sic nzoih, oix zuqc haih longc duqv jaa-sic horpc. Hnangv naaic cingx daaih aengx njaaux mbuo nyei buonv-sin, mbenc mbuo nyei buonv-sin, meih oix zuqc zoux cuotv nyungc ndie, zoux cuotv nyungc mborqv jaax nyei jaa-muotc, zoux cuotv nyungc nziaamv-mueiz, zoux cuotv nyungc nziaamv-saqv daaih mingh doix-dekc wuov deix win-wangv. Yietc nyungc yietc nyungc win-wangv mbuo nyei buonv-sin oix zuqc mbenc wuov nyungc mborqv jaax nyei jaa-sic fai jaa-muotc mingh liuc leiz. Hnangv naaic, ndie-sai zaah daaih nyei ndie-nqaeqv naaiv, mienh muoz-doic zieqv duqv orqc, ninh maaih buo nyungc longc jienv haic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih mv deix ndo wuov nor, mbuo nyei buonv-sin za'naaic piatv mi'aqv, mbuo nyei buonv-sin za'naaic ndo wuov peux mi'aqv nyungc. Naaiv se da'nyeic nzitv forng porv mengh nyei jauv se hnangv nor. Setv mueiz daaih mbuo bieqc hnyouv gorngv da'nyeic mv nzitv forng naaiv tengx mbuo dauh taux gorngv ndie-nqaeqv se ndongc haaix longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc, yiem mbuo nyei sin zaangc haih bun mbuo nqaeqv duqv hieh baengc, haih nqaeqv duqv naaiv COVID-19 baengc. Nor mbuo mingh taux da'faam nzitv forng fai da'faam norm maah naaic wuov, hiuv duqv gorngv a'jang mbuo gorngv deix dien taux naaiv nyei, mv baac mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev caux maaih waac naaic camv nyei taux gorngv, o, norm baengc cuotv daaih liemh zeih maaih mv deix ndie-nqaeqv ndongc naaiv camv cuotv daaih naaiv, hnangv nor haih zoux duqv cuotv ndongc naaiv siepv aeqv, haaix dauh mingh zaah mangc dimv mangc gaax mv deix ndie-nqaeqv naaiv za'gengh zien nyei fai, za'gengh tengx duqv nyei fai nor, fin-saeng tov meih porv mengh deix mv deix jauv mangc gaax. A'hneiv nyei oc. Da'faam joux waac naaic fai da'faam nzitv forng mbuo oix buonv oix porv mengh nyei se gorngv taux zaah dimv nyei jauv. Norm baav deic-bung nziex zaah dimv nyei jauv naaic mv nangc longc jienv ndongc haaix. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung za'gengh benx ndo wuov yietc nyungc ninh mbuo maaih ziex norm guanh, hungh jaa maaih ziex yiemc ziex yiemc mienh zoux ziex nyungc gong za'gengh weic tengx baeqc fingx duqv longx nyei jauv. Gorngv taux ndie nyei jauv caux nyanc hopv nyei jauv nor, mbuo maaih i guanh, mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux ndie nyei jauv se maaih guanh se heuc FDA, yie jiez gorn gorngv diqv dien mi'aqv. Meiv Guoqv nyei waac soqv nangv oc, FDA naaiv benx ndo wuov nyei nzangc-soqv fai benx waac-soqv fai benx soqv nangv daaih nyei nzangc-maac hnangv. Zien-zien gorngv duqv nzoih nor, Meiv Guoqv nyei waac heuc Food and Drug Administration. Naaiv se zaah dimv taux ndo wuov nyanc hopv caux ndie nyei gorn zaangc. Ninh mbuo za'gengh faix fim nyei zaah mangc, yaac mv zeiz zaah mangc yietc nzunc i nzunc hnangv, zaah mangc ziex nzunc nyei, mv zeiz yietc baan i baan hnangv, zaah ziex baan ziex baan nyei. Ninh mbuo dorh, ninh mbuo aengx doqc, weic zuqc ninh mbuo dorh daaih baqv nyei ndie, baqv nyei mienh naaic, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv baqv haaix yiemc mienh, baqv haaix nyungc mienh, ziangh haaix baqv daauh sim, liuz yiem daauh sim aengx mingh da'nyeic sim naaic ziangh hoc ndongc haaix lauh. Liuz se gorngv ba'laqc zuov lauh cung nor, youc tengx duqv nyei fai? Se gorngv ndo wuov zuov mv lauh ba'laqc siepv haic baqv liuz wuov sim, aav dangh ih ziex hnoi aengx baqv da'nyeic sim nor, ndo wuov tengx duqv buonv-sin nyei fai? Naaiv ninh mbuo zaah mv deix ziangh hoc lengc jeiv nyei gorngv taux dongh baqv i sim wuov nyungc oc. Ninh mbuo aengx zaah mangc, hnangv naaic meih mbuo dorh mingh seix baqv mienh mbu'ziex laanh mienh, baqv mbu'ziex nyungc mienh, ndo wuov nyei, ninh mbuo zaah nyei jauv naaiv gengh zaah duqv muonc gau, zaah duqv toux gau, zaah mangc nzoih liuz aeqv, ninh mbuo bungx hnyouv aqv, bungx laangc aqv, hnamv daaih longc duqv aqv nor, cingx daaih nqoi nzuih, cingx daaih nqoi nzuih. Se gorngv FDA maiv nqoi nzuih nor, mv gunv ndie ndongc haaix nyei, zaah duqv ndongc haaix nyei longx fai, ndortv nyaanh ndongc haaix camv zaah fai, m'daaih mv haih duqv longc bun baeqc fingx. Liuz FDA yietv zaah mangc liuz, ninh mbuo nqoi nzuih, ninh mbuo bun cuotv nqoi nzuih waac. Liuz aeqv, cingx daaih aengx fungx mv deix ndie mingh bun CDC zaah. Ninh maaih i yiemc mienh. Daauh yiemc se FDA zaah mangc liuz nqoi nzuih. Goiv nzuih daaih cingx daaih fungx mingh bun CDC. Fih hnangv nyei CDC yaac benx ndo wuov nzangc soqv fai benx waac-soqv, gorngv nangv daaih nyei waac, zien-zien gorngv, gorngv duqv nzoih naaiv se heuc Center for Disease Control. Naaiv se mbuo mienh waac yaac mv haih porv mengh mv nzoih, se gorngv deix ninh nyei yietc nyeic hnangv lorqc, benx zaah dimv taux baengc tongx nyei gorn. Ninh mbuo zaah mangc liuz nqoi nzuih bun baeqc fingx cuotv longc. Se gorngv ninh mbuo ndo wuov nyei CDC mv guanh ninh mbuo zaah daaih mangc nziex ndo wuov FDA peux haaix norm dorngx fai FDA bungx ndortv haaix norm dorngx mangc mv toux fai ninh mbuo aengx tengx jienv zaah mangc nzunc. Mv deix nor za'gengh mangc taux ndie oc. Ninh mbuo mangc, ninh mbuo oix mangc gaax ndo wuov ndie naaic dorh haaix nyungc ndie, zorpc haaix nyungc ndie, peux haaix nyungc ndie, cuotv daaih heuc nyungc ndie. Se gorngv ninh mbuo nyei ndie-zorpc weic zuqc yietc nyungc ndie oix zoux cuotv daaih naaiv ninh mbuo maaih zorpc camv nyungc gau. Ninh mbuo zorqv ziex nyungc ziex nyungc mueiz, zorqv ziex nyungc qaqv, zorqv ziex nyungc ndo wuov nyei peux ndie nyei jauv daaih zorpc jienv longc. Hnangv naaic CDC oix zuqc hiuv duqv norm-norm gorn meih mbuo mbenc ndie nyei mienh naaiv, meih mbuo longc haaix nyungc ndie-zorpc peux daaih, liuz oix zuqc bun CDC hiuv nzengc, CDC zaah mangc. Mangc liuz gorngv longc duqv aqv, FDA duqv nqoi nzuih mi'aqv, liuz CDC duqv zaah mangc liuz aqv, ndo wuov maaih lamh longc nyei, tengx duqv nyei. Mv gunv ndo wuov nyei haih maaih nyungc baav zorc guaix nyei jauv mv baac ninh maiv hniev jiex ndaangc dongh wuov longx nyei wuov bung nor, CDC ziouc nqoi nzuih bun cuotv daaih longc bun baeqc fingx. Naaiv se da'faam joux waac-naaic nor mbuo gorngv nangh nangv mbuoqc naaiv liuz mbuo ndo wuov aengx mingh da'nyeic kang. Pou-tong mbuo hiuv duqv gorngv yietv maaih hieh baengc cuotv daaih naaic, hungh jaa fai ninh mbuo ceix ndie nyei ciangv orqc, ninh mbuo nyei gorn naaic longc ziex hnyangx nyei cingx daaih haih ceix cuotv naaic ndie daaih liuz daaih tengx mbuo baamh mienh orqc. Mv baac mv nzunc naaiv COVID-19 nyei ndie-nqaeqv naaiv haiz ninh mbuo zoux siepv gorqv orqc, ziepc lengh hlaax nyieqc hnangv, za'naaic cuotv daaih yaac mv zeiz duqv cuotv yietc nyungc hnangv, maaih buo nyungc, biei nyungc, juqv nyungc, hietc nyungc camv gorqv siepv ga'naaiv. Ninh mbuo hnangv nor haih zoux duqv ndongc naaiv siepv, fin-saeng tengx porv mengh deix ga'naaiv mbuo nyei da'feix nor, nzitv forng fai da'feix norm waac-naaic naaiv haiz mv deix jauv yiem gorqv-mienh nyei hnyouv camv nyei orqc. Tov bun porv mengh deix mangc gaax. Aeqv, nzengc nyei oc. Ndo wuov pou-tong nyei ndie-nqaeqv naaic longc ndo wuov nyei ndongc haaix ndo wuov siepv yaac oix zuqc longc naaiv ndo wuov hnyangx-bienx. Longc hnyangx-bienx mingh lorz 2 hnyangx gu'nyuoz zaah, cingx daaih zaah duqv toux, cingx daaih duqv FDA nqoi nzuih. Mv baac zeiz nyei, mv deix ndo wuov ndie-nqaeqv naaiv gengh mbenc duqv siepv haic, za'gengh siepv nyei. Weic naaiv deix hieh baengc ninh hiaangx duqv ba'laqc siepv haic. Maaih camv nyungc hieh baengc gorngv mbuo mangc jiex daaih maaih wuonh baengc yietc hnyangx yietc hnyangx naaiv maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei wuonh benx cuotv, mv baan benx cuotv liuz wuov baan benx cuotv, mv torngx ziangx liuz wuov torngx jiex. Mv baac ninh maiv hoic mienh hnangv nor camv. Ninh maiv hiaangx ndongc naaiv siepv. Liuz aeqv, maaih deix ndo wuov butv daaih mv baac mv zuqc hoic maengc wuov nyungc, zanc wuov nyungc baengc naaiv ninh butv mienh yaac aengx zorqv mienh nyei maengc siepv haic. Liemh zeih liemh zeih butv daaih, liemh zeih liemh zeih daic camv. Hnangv nor hungh jaa cingx daaih lengc jeiv nyei, gorngv taux Meiv Guoqv nyei hungh jaa oc, mienh muoz-doic, mv gorngv taux ganh norm guoqv. Weic hnangv nor Meiv Guoqv nyei hungh jaa cingx daaih oix zuqc ndo wuov bun nyaanh cuotv. Gorngv taux longc nyaanh nyei jauv nor, Meiv Guoqv nyei hungh jaa naaic za'gengh ndo wuov gorngv ninh mbuo oix njiec hnyouv, oix cuotv hnyouv nor, ninh mbuo mbenc nyaanh cuotv siepv nyei, ninh mbuo yienx nyaanh cuotv siepv nyei, ninh mbuo gengh mbenc cuotv ziex ziux nyei, ziex ziux ziex baeqv ziux nyei nyaanh cuotv daaih bun dongh wuov guai nyei mienh, guai qauv nyei mienh hiuv duqv baengc longx caux haih zaah ndo wuov baengc nyei mienh. Ninh mbuo maaih ziex norm gorn, ninh mbuo ziouc jiez gorn lorz aqv, jiez gorn zimh lorz aqv. Se gorngv maiv maaih nyaanh nor, mv gunv ndo wuov baengc ndongc haaix hiaangx, dongh ndo wuov nyei maaih cong-mengh maaih banh zeic nyei mienh, mv duqv dorh ninh mbuo za'eix dorh ninh mbuo nyei cong-mengh daaih longc. Mv baac weic maaih nyaanh mbienc maaih nyaanh daaih yiem jienv wuov bun longc aqv nor, ninh mbuo ziouc jiez gorn ndo wuov zaah. Jiez gorn liemh zeih liemh zeih ndo wuov nyei. Mv norm gorn yaac gorngv, Ov, maaih nyaanh nor yie mbuo yaac oix ndo wuov nyei haih duqv mv deix nyaanh daaih mingh zaah baengc. Maaih deix se zoux weic duqv nyaanh, ndo wuov dongh wuov maaih hnyouv hnamv taux za'eix nyei wuov deix. Mv baac maaih deix ninh mbuo zoux weic za'gengh mv kang baengc naaiv hoic mienh ba'laqc camv cong-mengh. Ninh mbuo ganh yaac nzauh heix taux ninh mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc ndie-sai yaac buatc ndortv maengc, ndie-sai mueic yaac ndortv maengc. Hnangv naaic zoux bun mienh camv gengh ndo wuov tiux deic dongz nyei, maiv lamh ndo wuov nyei kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx liuz cingx daaih ziex norm gorn, ziex norm gorn dongh wuov zaah hieh baengc nyei fin-saeng fai ndie-sai, Meiv Guoqv nyei waac nor scientist, hnangv Taiv deic nor ninh mbuo gorngv วิทยาศาสตร์, dongh ndo wuov zaah taux pli plaaix nyei jauv wuov, ziex guanh janx, ziex dauh domh fin-saeng ninh mbuo ziouc gapv hnyouv gapv za'eix ndo wuov dorh daaih caangh laangh mangc gaax. Loz wuov mv nyungc baengc naaiv ndo wuov COVID-19 naaiv zinh ndaangc benx jiex nyei. Mv baac ninh mv hniev hnangv ndo wuov mv nzunc 2019 nyei mv nzunc ndongc naaiv seix ndongc naaiv hniev. Ninh mbuo zaah mangc gaax dongh benx jiex daaih nyei ndo wuov baengc wuov hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Liuz aeqv, longc jiex haaix nyungc ndie-nqaeqv, aengx dorh naaic deix ndie-nqaeqv daaih aengx zorpc jienv aengx benx siang nyei aengx zaah mangc, zaah mangc ziex kang ziex kang ziex yiemc ziex yiemc nyei, weic Meiv Guoqv nyei hungh jaa cuotv nyaanh siepv yaac tengx duqv nyaanh camv. Liuz nor mv deix ndie-nqaeqv cingx daaih mbenc duqv siepv. Se gorngv ndo wuov mv maaih nyaanh daaih mbienc nor, yie hnamv daaih ndo wuov nziex longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih benx cuotv mv deix ndie-nqaeqv mv bei. Jang yie gorngv taux ndo wuov maaih ziex nyungc ndie-nqaeqv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yietc nyungc baengc hnangv, yaac weic haaix diuc maaih ziex nyungc ndie-nqaeqv cuotv daaih liuz zoux bun mienh hnamv hiuv yie oix baqv Pfizer fai oix baqv Moderna, Johnson Johnson fai haaix nyungc, nyungc yaac hungh jaa bun maaih ziex nyungc hnangv nor cuotv daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux cuotv maaih ziex nyungc hnangv nor, fin-saeng. Mv kang ndo wuov waac zorpc jienv deix dongh da'feix wuov kang lorqc, da'feix caux da'hmz kang nyei waac naaic ninh ndo wuov, naaiv se benx hungh jaa ninh mbuo mbenc daaih nyei waac naaic, mbenc daaih nyei za'eix bun taux mbuo hoqc hiuv nyei mienh. Ndo wuov nyei mv deix i joux waac naaic aav lamh deix fih hnangv jaax nyei, mv baac yietc nyungc pioux diqv dien. Mbuo mangc taux naaiv da'hmz joux waac naaic se zeiz nyei lorqc, maaih ndo wuov camv nyungc ndie-nqaeqv dongh zanc benx cuotv se weic mbuo lungh ndiev mienh camv haic. Ih zanc nor mbuo maaih mienh waac zungv lorz mv buatc waac gorngv aqv. Meiv Guoqv nyei waac nor ndo wuov nyei 4 billion lengh, camv jienv camv jienv mingh aqv. Hnangv naaic mbuo maaih ndo wuov nyei 700 lengh waanc ziux mienh yiem naaiv norm lungh ndiev. Norm-norm deic-bung, norm-norm ndau-touv, fai ndo wuov nyei continents, Meiv Guoqv nyei waac heuc continents, ndo wuov nyei benx ndau-touv, deic-bung, yiem naaiv nyei lungh ndiev nyei deic-bung zuqc naaiv nyungc baengc mingh gormx. Yietc nyungc bun mbuo hnamv mangc gaax, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih taux ih zanc, maaih camv nyungc baengc benx cuotv nyei, mv baac ninh mv haih dongh zanc mingh gormx lungh ndiev. Ih zanc nyungc COVID baengc ninh gengh yiem naaiv yietc hnyangx lengh i hnyangx nyei dorngx, gengh butv taux norm-norm ndau-touv, norm-norm deic-bung nzengc. Weic hnangv nor za'gengh ndanc dongz, hnangv yie gorngv jiez gorn nyei waac, gengh ndanc dongz nqamv lunc mbuo lungh ndiev mienh. Camv gau, mbuo mv gaanv jienv liuc leiz nor hnangv haaix nor zoux? Mv deix ndo wuov hieh baengc naaiv ninh aav lamh deix hnangv wuov douz laanh mboux. Ninh yietv jiez gorn daaih naaic ninh daaih zieqc jienv zieqc jienv zieqc jienv mingh, ninh mv gunv haaix nyungc biauv longx biauv waaic, ndo wuov gemh dauh ndongc haaix longx ndongc haaix mv benx, ninh mv gunv, ninh daaih zieqc jienv mingh. Mv deix hieh baengc yaac fih hnangv nyei, ninh mv gunv mbuo, mv gunv mbuo benx mienh longx mienh, benx haaix nyungc mienh, benx ndo wuov ndie-sai fai mbuo benx pou-tong baeqc fingx mienh, ninh daaih ndo wuov butv jienv mingh hnangv. Hnangv naaic weic lungh ndiev mienh nzauh faanh hnyouv lunc daaih liuz aeqv, oix zuqc gaanv jienv cuotv za'eix aqv, gaanv jienv mangc gaax. hnangv haaix nor haih dangv duqv. Yietc nyungc se ninh mbuo dangv jienv mv bun mienh yiem yietc norm deic-bung jiex yietc norm deic-bung haih dorh baengc mingh nyiex doic, mv baac naaic yaac tengx mv duqv. Liuz wuov butv cuotv daaih liuz hnangv haaix nor zoux, mbuo mv liuc leiz nor dangh ndongc naaiv camv nyei mienh maanh za'gengh ndortv maengc ziangh ndui ziangh ndui nyei nor, mbuo hnangv haaix nor haih biopv duqv hingh, mbuo hnangv haaix nor haih liuc leiz duqv hingh oc. Naaiv za'gengh zoux bun lungh ndiev nyei hungh jaa dongz taux ninh mbuo nzengc. Ninh mbuo cingx daaih liemh zeih gapv hnyouv gapv za'eix. Jiex daaih wuov maaih deix hungh jaa zungv meih caux yie yaac mv jiu tong, yie caux meih yaac mv jiu tong, meih mv guen yie mv guen meih, weic zuqc zinh ndaangc benx jiex win-wangv. Mv baac COVID yietv cuotv daaih liuz nor, mv haih ndo wuov nyei dorh jiex daaih nyei sic naaic gaeqv doic. Liuz oix zuqc gaanv jienv daav za'eix daaih doix-dekc mv kang win-wangv. Naaiv benx yietc nyungc win-wangv dongh wuov doix-dekc norm-norm deic-bung, norm-norm ndo wuov ndau-touv. Liuz cingx daaih hungh jaa cingx daaih gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv cong-mengh, daaih juangc jienv mbenc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih camv nyungc nyei, mv baac dongh duqv zipv nqoi nzuih longc se ih zanc se buo nyungc. Yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem ndo wuov Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Kaeqv Ziuh, yiem Europe, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo ganh nyei ndie-nqaeqv fai ndo wuov ndie-mbungh. Ninh mbuo zaah muonc nyei jauv mbuo yaac mv hiuv duqv, mv duqv ndo wuov nyei mingh mangc muonc taux naaiv. Naaiv mbuo gorngv nyei se lengc jeiv nyei gorngv taux Meiv Guoqv nyei hnangv. Caux jaa jienv deix taux mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv weic haaix diuc longx mv deix ndie naaiv se da'yietv mv zeiz hungh jaa mingh ceix cuotv daaih orqc, mv zeiz hungh jaa zoux daaih, benx ndo wuov zoux saeng-eix, zeix ndie-nqaeqv nyei gorn, zoux saeng-eix nyei mienh. Liuz nor hungh jaa oix bun ninh mbuo saaix jienv zoux. Da'yietv se oix bun, se gorngv mbuo maaih saaix nyei jauv nor, meih saaix yie, yie saaix meih, meih oix zoux cuotv gauh siepv. Da'nyeic, weic maaih saaix nyei jauv liuz, meih oix zoux daaih gauh longx nyei, yie oix zoux gauh longx meih nyei nor, bun maaih qangx gorngv haih zeix cuotv mv deix ndie daaih longx nyei jauv cuotv orqc. Bun maaih mv deix saaix nyei jauv hnangv nor cingx daaih maaih ziex norm gorn. Zeiz nyei hungh jaa zorqv nyaanh fungx mingh bun deix ziex norm gorn zoux mv deix ndie naaiv. Mv baac weic maaih saaix nyei jauv nor, bun mbuo haih maaih yietc dauh oix zoux gauh longx yietc dauh nyei setv mueiz daaih maaih ndie gauh longx. Dongh wuov se gorngv maaih yietc nyungc hnangv nor, ninh mbuo bun cuotv nor, mbuo longx ciouv yaac mbuo yaac zuqc baqv naaiv nduqc nyungc hnangv orqc. Hnangv nor bun maaih saaix nyei jauv cuotv daaih nor maaih gauh longx nor, bun mbuo maaih dorngx ginv gorngv mbuo sienx gorngv haaix nyungc gauh longx nor mbuo baqv haaix nyungc orqc. Hnangv nor jiex mingh mbuo oix mangc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc ndie yaac maaih deix yaac zuqc baqv i sim, maaih deix yaac zuqc baqv yietc sim orqc. Mv norm maaih naaic da'luoqc nzitv forng naaiv gorngv taux, tov zuiz mingh siepv haic. Da'luoqc nzitv forng naaiv gorngv taux weic haaix diuc oix zuqc baqv i sim. Tov fin-saeng porv mv deix bun muangx gaax. Laengz zingh lengc jiex tengx jienv aengx gorngv gauh muonc deix taux da'hmz joux waac naaic zeiz nyei lorqc. Se gorngv Meiv Guoqv nyei hungh jaa mv mbenc mv deix nyaanh mbienc nor, ndo wuov nyei meih yaac zuov yie yaac zuov, mv baac weic oix duqv nyaanh, haaix norm ndo wuov gorn zoux cuotv siepv jiex nyei ndie, haaix norm gorn mbenc duqv ndie longx jiex nyei ndie, duqv hungh jaa nqoi nzuih longc wuov norm gorn nyei ndie nor, ninh mbuo ziouc benx aqv ni. Ninh mbuo ziouc liemh zeih butv zoih, liemh zeih benx aqv. Hnangv nor cingx daaih ndo wuov maaih camv nyei zoux, maaih deix zoux gau cuotv duqv zaih haic, fai cuotv daaih ndo wuov nyei zunc doic mv zaaic. Liuz nor za'naaic lorqc nqaang mingh za'naaic mv duqv longc. Fai maaih deix benx daaih ninh hoic mienh nyei jauv ba'laqc camv cungx nor hungh jaa mv nqoi nzuih aqv, zien haic aqv. Ndo wuov nyei norm baav deic-bung gorngv hungh jaa mv guen mv goux nor daaih ndie nyei jauv ninh daaih daaih duqv donx. Da'luoqc nzitv forng dorh mbuo mingh buonv taux nyei mbaeqc se maaih i ziex nyungc ndie dongh oix zuqc baqv i sim, maaih yietc nyungc dongh wuov yiem Meiv Guoqv nyei se baqv yietc sim nor mbuo mienh muoz-doic haiz jiex nyei. Yie sienx gorngv taux ih zanc nor meih mbuo zungv hiuv aqv. Meih mbuo maaih deix zungv daaih baqv nzoih mi'aqv. Maaih deix dongh ndo wuov mbenc jienv hnyouv oix mingh baqv fai sam soqv-soqv nyei wuov deix, naaiv se mv deix waac naaiv meih mbuo zungv hiuv duqv camv nyei, mv baac se mbuo juangc jienv muangx. Dongh hiuv wuov deix mbuo juangc jienv muangx, dongh mv hiuv wuov deix se benx daauh nzunc bun mbuo nor maah. Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung nor kungx Pfizer caux Moderna. Mv deix i nyungc se duqv zipv hungh jaa FDA nqoi nzuih, aengx juix mingh bun CDC zaah mangc, caux jienv ndau wuov Johnson and Johnson zaah mangc. Mv baac Pfizer caux Moderna se oix zuqc baqv i sim. Hnangv jangx mbuo gorngv wuov nor, da'yietv sim se baqv daaih bun mbuo nyei buonv-sin zieqv duqv gorngv maaih nyungc gaeng bieqc mbuo nyei sin nor, naaiv se benx waaic nyei ndau wuov win-wangv oc. Daauh sim ndie se hnangv nor, ninh zorng-mbenc mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo nzang, bun mbuo fingv daaih. Nzunc baav naaic mbuo nyei buonv-sin naaic ninh mv fingv gorngv taux haaix nyungc ndau wuov gaeng, fai ninh benx longx fai benx waaic nyei jauv. Hnangv naaic ninh oix zuqc ndau wuov nyei daauh sim se nqamv mbuo nyei buonv-sin fai fingv mbuo nyei buonv-sin. Da'nyeic sim ndau wuov hnangv haaix nor, da'nyeic sim aeqv, ninh cui qaqv. Da'nyeic sim aeqv, ninh cui qaqv bun mbuo nyei buonv-sin, gorngv mbuox mbuo nyei buonv-sin, naaiv benx waaic haic nyei gaeng aqv, benx waaic haic nyei win-wangv aqv. Naaiv ninh ndau wuov haih hoic mbuo nyei maengc nyei. Mv daan mv dungx zipv ninh hnangv, mv baac oix zuqc cuotv qaqv daaih, jiez sin daaih, zorqv banh zeic mbenc naaiv nyungc ndie, mbenc naaiv nyungc jaa-sic, mbenc naaiv nyungc ndau wuov doix-dekc gaeng fai doix-dekc baengc nyei ndau wuov mueix yiem mbuo nyei buonv-sin. Daaih liuz aeqv, oix zuqc mingh doix-dekc ninh aqv, mingh caux ninh mborqv aqv, maiv dungx gamh nziex ninh. Maaih deix naaic win-wangv naaic mbuo gamh nziex mbuo nyei win-wangv liuz bun mbuo win-wangv gauh henv. Hnangv naaic da'nyeic sim cingx daaih cui qaqv, cui qaqv mbuox mbuo nyei buonv-sin oix zuqc mingh gaanv jienv liuc leiz, mingh gaanv jienv borngz, mv zeiz yiem wuov zuov mangc, mangc gaax yiem lauh deix ninh mbuo ganh biaux fai ninh mbuo ganh dingh naaic, mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic se ndau wuov nyei naaiv Pfizer caux Moderna nyei jauv se oix zuqc baqv i sim. Za'gengh longc jienv haic orqc bun mienh muoz-doic. Maaih deix nor ninh mbuo baqv sim liuz ninh mbuo haiz hnangv nor, haiz maaih mienh gorngv, o, ndau wuov nyei baqv da'nyeic sim naaic baqv liuz mun haic, baqv liuz butv juangv, mingh zoux mv duqv gong, haiz za'naaic mv baqv da'nyeic sim loh, kungx baqv nduqc sim hnangv. Se gorngv mienh muoz-doic oc, tov meih mbuo bieqc hnyouv se gorngv baqv daauh sim liuz nor, mv dungx zuov da'nyeic sim oc. Ih zanc Meiv-Guoqv nyei janx maaih camv dauh nyei lengc jeiv nyei yiem yie mbuo nyei saengv, yiem naaiv ndau wuov Fu'jiem caux yie nyei saengv, Washington saengv naaiv maaih deix janx ninh mbuo baqv nduqc sim hnangv za'naaic biaux mi'aqv loh, mv baqv da'nyeic sim aqv. Hnangv naaic, oix zuqc baqv i sim cingx daaih nzoih oc. Laanh baav mienh baqv liuz nor se longx nyei lorqc, ndau wuov nyei sim nzuih mun deix hnangv, sim nzuih ndau wuov siqv siqv nor fai omx omx nor mun deix hnangv. Mv baac maaih laanh baav mienh baqv liuz nor, ninh mbuo nyei sin jorm zoux bun ninh mbuo butv juangv, zoux bun ninh mbuo sin mun, sin nyuiz. Laanh baav mienh baqv liuz nor, ninh mbuo butv ganh nyungc jauv-louc i ziex hnoi liuz longx aqv. Maaih deix butv i buo hnoi liuz longx jienv daaih. Yietc nyungc butv juangv orqc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo baqv liuz ndau wuov ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh liuz mbuo nyei sin butv juangv naaic ninh maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng maiv oix ndau wuov deix ndie dongh baqv bieqc naaic, weic zuqc ninh baqv bieqc ninh nqamv nyie mbuo liuz aqv, mbuo nyei sin ziouc jiez gorn ndau wuov butv jorm daaih ndau wuov nqamv nyie. Se gorngv ndau wuov mbuo nyei sin naaic mv jorm, sin longx-longx deix deix nyei nor, dauh baav naaic ninh ok nyei, mv baac dauh baav nor ndau wuov ninh nyei gaeng naaic ninh maiv doix-dekc taux ndau wuov ninh mbuo zipv baqv bieqc nyei ndie. Butv juangv nyei jauv se buonv-sin zieqv mv duqv m'deix ndie-nqaeqv liuz butv cuotv daaih, mingh mangc gaax yietc nqamv nyie nqamv ziec yietc zungv ndau wuov mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng daaih mingh mangc gaax dongh baqv bieqc mbuo nyei sin deix ndie naaic haaix nyungc naaic ninh haaix dauh la'guaih bieqc mbuo nyei sin daaih liuz butv mbuo, zoux bun mbuo butv juangv, maaih eix leiz hnangv nor. Se benx yietc nyungc eix leiz hnangv nor lorqc, mv baac ninh maaih camv nyungc eix leiz nyei. Se mbuox mienh muoz-doic, se gorngv gengh butv juangv naaic yaac mv benx hnyouv oc, mv dungx ba'laqc gamh nziex mbuo nyanc butv juangv ndie lorz haaix. Ndau wuov nyei i ziex hnoi ninh tengx mbuo sienx jienv njiec aqv. Liuz aeqv, se gorngv mienh muoz-doic maaih haaix nyungc waac naaic gauh camv jiex yie mbuo i dauh gorngv nyei nor, gunv mingh naaic meih mbuo ndie-sai oc, weic zuqc yie mbuo i dauh naaiv yaac mv zeiz ndie-sai. Naaiv yie mbuo dorh dongh hungh jaa mbenc daaih nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv liuz taan deix mbuox mienh muoz-doic hnangv. Yie mbuo yaac mv zeiz ndie-sai, ndo wuov mv haih gorngv duqv gauh muonc dongh wuov ninh mbuo mbenc cuotv daaih nyei za'eix. Gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei waac naaic nor, weic zuqc mbuo yaac mv haih caux yie mbuo jiu tong nor, ndo wuov gunv bungx laangc nyei mingh naaic mbuo nyei ndie-sai oc. Meih mbuo nyei ndie-sai zungv oix porv mengh mbuox mbuo. Fin-saeng gorngv taux buoz-juangv nyei jauv, ndo wuov nyei, yie baac daaih yietc dauh dongh baav liuz nor, dauh simv caux da'nyeic simv daaih buoz-juangv yie buo hnoi, bueix yie buo hnoi. Mv baac bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, se gorngv mbuo sin naaic baav liuz sekv-sekv nzieqc nyei, mv maaih haaix nyungc nor gauh faix fim. Naaiv se yaac nongc norm waac-beiv. Hnangv haaix mbuo dungx mbuo deic-bung wuov zanc wuov, se gorngv janx-sa'laqv bieqc mbuo nyei laangz nor, mbuo mv guen mv goux nyei bun ninh mbuo bieqc daaih zanc naaic zorqv mbuo nyei laangz gunv nzengc mi'aqv oc. Se gorngv ninh mbuo bieqc mbuo nyei laangz naaic, mbuo mbenc nzoih jaa-sic, mbenc nzoih congx mingh caux ninh mbuo mborqv jaax naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei laangz naaic henv aqv oc. Mbuo nyei sin naaic se hnangv nor oc. Mbuo nyei, se gorngv mbuo baav liuz ndie haiz sekv-sekv nyei naaic, bun cing gorngv mbuo sin mv nangc henv, mau sueih binc haaix nyungc daaih yaac baac mv gunv oc. Se gorngv mbuo baav liuz haiz sin mingh buoz-juangv benx nyungc benx nyungc naaic, weic zuqc mbuo nyei gaeng yiem mbuo nyei sin mingh mborqv jaax nyie daaih mingh zoux gong nyei. Nor, mienh muoz-doic, se gorngv haiz hnangv nor naaic, mv zeiz gorngv ndo wuov waaic nyei jauv naaic caux longx nyei jauv. Mv baac gauh longc jienv nor se gorngv meih mbuo haiz maaih mv pou-tong nyei jauv cuotv yiem meih mbuo nyei sin zaangc naaic, dorh mingh naaic meih mbuo nyei ndie-sai oc. Gauh longx jiex mingh naaic ndie-sai. Hnangv nor maiv doix mv jiex oc, mbuo aav lamh deix ziangh hoc aav lamh nzengc aqv. Nor maaih fienx camv haic oix muangx kuv muangx gormx, mv baac ziangh hoc aav lamh nzengc nor mbuo zuqc gan jienv mingh mangc gaax da'cietv wuov kang wuov norm wuov nzitv forng norm waac naaic gorngv naaiv deix ndie-nqaeqv hnangv haaix nor dorh daaih beiv doic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex, mbuo gorngv jiex daaih ziex nzunc naaic gorngv maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei nor, dorh daaih beiv doic mangc bun mbuo hiuv duqv gorngv mangc gaax haaix nyungc hnangv haaix nor. Tov fin-saeng porv deix jauv bun muangx. Deix nyei oc, naaiv benx mbuo da'cietv nzitv forng da'cietv joux waac naaic liuz aeqv, mbuo yaac juangc jienv aav lamh, juangc jienv hoqc, juangc jienv taan nyei jauv aav lamh deix duqv i norm ziangh hoc nor mbuo gorngv nangc nangv nor, ei ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo mbenc daaih nyei jauv-louc se ninh mbuo gorngv Pfizer caux Moderna naaic longc yietc nyungc jaa-sic fai yietc nyungc ndie, mbuo mienh waac gengh ndo wuov zoqc haic, oix gorngv oix dorh Janx nyei ndo wuov ndie-waac daaih caux mbuo beiv mangc yaac maiv lamh lorz waac daaih gorngv duqv, fai ninh mbuo mingh kauv hoqc nyei jauv benx cuotv daaih nyei waac naaic mbuo mienh waac liemh lorz mv duqv weic zuqc mbuo daaih mv haiz jiex liuz mbuo daaih mv maaih naaic nyungc waac kungx porv hnangv mv haih faan. Gauh camv nor mbuo zorqv Janx nyei waac daaih porv mengh fai gorngv gauh jangv deix hnangv, maiv haih yietc joux yietc joux naaic faan duqv nzoih. Benx mbuo mienh waac Janx nyei jaa-sic fai ninh mbuo longc benx gorn-buonv daaih ndo wuov nyei mbenc ndie peux dorh da'nyeic nyungc ndie daaih zorpc se ninh mbuo heuc ndo wuov nyei mRNA, mRNA hnangv ndo wuov waac-soqv, ndo wuov nzangc-soqv, soqv daaih. Ninh mbuo dorh naaiv daaih benx gorn-ndoqv, dorh naaiv daaih benx gorn-buonv, longc liuz ninh mbuo mingh zorpc da'nyeic nyungc. Naaiv se benx hnangv ndo wuov nyei, benx ndo wuov ndie-nqaeqv nyei gorn-ndoqv aqv. Liuz kungx dongh naaiv ganh naaic yaac maiv haih ndo wuov tengx jaiv mv duqv yietc nyungc yietc nyungc baengc. Nor ninh mbuo aengx dorh da'nyeic nyungc ndie, da'nyeic nyungc gaeng, da'nyeic nyungc ga'naaiv daaih zorpc jienv liuz cingx daaih ndo wuov cuotv siang-mbuox, cuotv siang-mbuox daaih ndo wuov nyei heuc mv nyungc mbuox heuc mv nyungc, mv nyungc mbuox heuc mv nyungc naaic se yiem deix wuov norm gorn lorqc, yiem dongh wuov zaah baengc nyei gorn. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo cuotv daaih nyei siang-ndie naaic yie mbuo oix heuc hnangv nor, yie mbuo oix heuc Pfizer, ninh daaih duqv Pfizer nyei aqv. O, norm gorn gorngv yie mbuo mv oix heuc hnangv naaic, yie mbuo oix heuc ndo Moderna. Weic zuqc ninh mbuo ganh benx daaih haaix dauh ziouv zaah cuotv daaih nyei siang-za'eix, ninh mbuo cuotv siang-mbuox. Liuz wuov norm mbuox naaic ninh mbuo tong hungh jaa liuz ganh dauh maiv haih dorh norm mbuox mingh longc aqv. Ganh dauh mbenc cuotv ndie mv baac oix zuqc longc ganh norm mbuox, mv haih caux ninh mbuo juangc norm ndie nyei mbuox fai naaiv nyungc ndie nyei mbuox longc. hungh jaa yaac oix zuqc bun jienv yienx, nqoi jienv nzuih bun ninh mbuo hnangv nor oc. Naaiv se ndau wuov ninh mbuo longc naaiv benx gorn-buonv mbenc daaih, dongh njaaux mbuo taux, njaaux mbuo nyei buonv-sin lorqc, njaaux mbuo nyei buonv-sin zieqv duqv ndau wuov COVID yiem i kang za'eix. Da'yietv se dangv hieh baengc. Ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie, Moderna caux Johnson and Johnson caux jienv ndau wuov Pfizer naaiv, mbenc daaih naaic bun mbuo ndau wuov haih dangv duqv hieh baengc. Se gorngv ndau wuov nyei dangv gau mv duqv, mbungh gau mv duqv liuz, ninh bieqc daaih hoic jienv mbuo, bieqc mbuo nyei buonv-sin daaih hoic jienv mbuo nor, mbuo oix zuqc doix-dekc ninh. Oix zuqc doix-dekc ninh, oix zuqc borngz ninh, oix zuqc caux ninh borngz taux hingh, fai oix zuqc mborqv ninh, oix zuqc zoux mietc ninh. Zoux mietc ninh ndaangc ninh mietc mbuo. Hnangv naaic, ndie-nqaeqv se ndau wuov da'yietv se mbenc daaih tengx mbuo dangv jienv fai tengx mbuo mbungh jienv. Mv baac dangv mv duqv, mbungh mv duqv liuz nor, doix-dekc ninh. Eix leiz hnangv nor. I nyungc zungv maaih lamh longc fih hnangv nyei oc. Pfizer se bun longc hnyangx-jeiv gauh lunx deix oc, yiem naaiv 12 hnyangx gu'nguaaic maengx hnangv. Liuz Moderna se bun hnyangx-jeiv aengx gauh gox deix, yiem 19 hnyangx gu'nguaaic maengx cingx daaih baqv duqv. Ih zanc ninh mbuo zaah jienv nyei, ninh mbuo dorh naaiv mv deix i nyungc ndie aengx mingh baqv fu'jueiv hnyangx-jeiv aengx gauh lunx deix. Ndau wuov lengc jeiv nyei Pfizer oc, ninh mbuo aengx dorh mingh baqv fu'jueiv hnyangx-jeiv gauh lunx deix, ninh mbuo seix jienv mingh. Mv baac nor, hungh jaa corc zei mv gaengh dingc hnyouv, mv gaengh duqv ndau wuov nqoi nzuih bun longc hnyangx-jeiv aengx gauh lunx naaiv. Hnamv daaih nziex mv lauh mv bei ninh mbuo haih tiuv deix ninh mbuo nyei leiz, mbuo mangc, zaah mangc jienv mingh. Naaiv se ndau wuov Johnson caux Moderna ninh mbuo mv deix buo nyungc se hungh jaa duqv nqoi nzuih. Nor mbuo mangc gaax Johnson Johnson nyei ndie-nqaeqv hnangv haaix nor. Naaiv nyungc ndie-nqaeqv njaaux mbuo nyei buonv-sin mbenc wangc siangx nyei jauv daaih dangv fai daaih nqaeqv. Johnson and Johnson nyei jauv se zoux mbenc mbuo nyei buonv-sin henv, zoux bun mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei, ndau wuov hnangv heuc mbuo nyei baeng mingh ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc mingh sorngx qaqv. Hnangv mbuo nyei buonv-sin naaic, mbuo yiem dingc nyei, mbuo mv sorngx qaqv naaic ninh mv nangc henv. Ninh baqv bieqc mingh heuc mbuo nyei buonv-sin oix zuqc ndau wuov nyei henv, oix zuqc wangc siangx zuov jienv mbungh jienv. Liuz aeqv, naaiv nyungc ndie-nqaeqv nor fih hnangv nyei, hnangv wuov Moderna nor bun mienh hnyangx-jeiv 18 hnyangx gu'nguaaic maengx baqv hnangv. Gauh lunx naaic nor hungh jaa zaah jienv nyei mv baac mv gaengh nqoi nzuih bun baqv oc. Yietc nyungc lengc nyei jauv nor, baqv yietc sim hnangv. Maaih mienh ninh mbuo mv oix baqv i sim, ninh mbuo oix ndau wuov douh mbienc fai hungh hec nor baqv yietc sim hnangv. Liuz mv zuqc aengx la'nyauv aengx baqv da'nyeic sim. Ninh mbuo yietc nyungc lengc se weic naaiv. Da'nyeic nyungc lengc nor, mv nyungc ndie ninh gauh hungh hec deix siou hnangv wuov pou-tong nyei duqv yien fai mbuo nyei ndau wuov nzoqc namx wuov. Ninh mbuo mingh siou yiem mbuo nyei pou-tong nyei duqv yien fai nzoqc namx naaic an duqv nyei. Mv baac ndau wuov Pfizer nor mv zeiz. Pfizer naaic ninh oix zuqc lengc jeiv nyei gengh oix zuqc namx taux bouc, ei wuov mv nyungc ndie horpc zuqc an nyei dorngx. Se gorngv mv nyungc ndie ninh mv an dongh wuov za'gengh namx horpc soux mouc nyei zorngh nor haih zoux bun ndie waaic. Hnangv naaic se tov mbuo mienh muoz doic duqv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung se maaih mv deix ndau wuov i buo nyungc ndie. Pfizer caux Moderna se baqv i sim, da'yietv sim ndau wuov zorng-mbenc mbuo nyei buonv-sin mbungh fai nqaeqv. Se gorngv ndau wuov mbungh mv duqv nqaeqv mv duqv nor, baqv da'nyeic sim naaic bieqc mingh aqv, ninh mbuox mbuo nyei buonv-sin oix zuqc mingh doix-dekc. Hnangv haaix nor doix-dekc, benx cuotv haaix nyungc za'eix, longc haaix nyungc za'eix mingh doix-dekc ninh. Da'nyeic sim cingx daaih haih nqamv nyie nqamv fingv mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng. Johnson caux Johnson se baqv yietc sim hnangv. Se ndau wuov a'hneiv duqv caux mienh muoz doic ih ndorm mbuo juangc jienv gorngv mbuoqc naaiv, liuz wuov bieqc nouv norm hlaax, mbuo daaih aengx juangc jienv borqv mingh oc. Tov jangv wuov fin-saeng gorngv taux Moderna yiem mv norm slide naaiv gorngv taux wuov bun baqv 19 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx oc. Nor se daaih 18 hnyangx, wuov tiuc deix dien hnyangx-jeiv nor, mbuo mienh camv hiuv duqv gorngv Moderna mv baac bun baqv 18 hnyangx gu'nguaaic maengx oc. Zeiz nyei saah, fin-saeng? Zeiz nyei, ndau wuov nyei gu'nguaaic wuov gorngv COVID-19 nor, ndau wuov nyei Moderna ga'ndiev wuov gorngv bun 18 hnyangx gu'nguaaic maengx oc. Ok, mienh muoz-doic aac, mangc gaax fin-saeng maaih hnyouv setv meih waac gorngv fai ndaangc mbuo guon mbuo ziangh hoc lamh deix nzengc aqv. Oix tov juix ndau wuov joux waac mbuox mienh muoz oc. COVID-19 se benx yietc nyungc mbuo baamh mienh mbuo mv hnamv taux, yiem ninh za'naaic benx hiaangx cuotv daaih. Liuz aeqv, zoux bun mbuo lungh ndiev gengh lunc nyei, gamh nziex camv haic nyei. Dongh zuqc mv nyungc hieh baengc butv jienv nyei mienh, maaih deix ninh mbuo butv cuotv baengc nzauh. Butv cuotv baengc nzauh daaih, maaih deix zoux hoic ganh, maaih deix zoux hoic ganh nyei hmuangv doic. Tov mbuox mienh muoz-doic mv dungx hnamv ba'laqc camv jiex ndaangc. Se gorngv mbuo ba'laqc nzauh camv nor, nzauh daaih aengx haeqv mbuo. Maaih mienh nzauh daaih haeqv ninh mbuo. Haeqv nyei jauv zoux bun mienh aengx butv cuotv ganh nyungc baengc. Haeqv nyei jauv zoux bun mbuo butv cuotv butv-mang baengc, butv cuotv ndau wuov nyei nqorngv-famv baengc. Daaih lungh muonz mbuo bueix mv njormh, lungh hnoi mbuo yiem haaix yaac yiem mv orn, zoux bun mbuo nyei ga'qiex beqv. Maaih deix mbuo ga'qiex beqv daaih mbuo mv maaih noic bun mbuo fu'jueiv, fu'jueiv zoux dorngc deix baav hnyungv naaic mbuo gengh qiex jiez haic bun ninh mbuo. Maaih deix mbuo mv maaih noic bun mbuo auv-jueiv, haih maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv. Tov mienh muoz-doic oc, mv dungx bun COVID kuonx hnyouv nyei sic zoux bun mbuo aengx mbenc aengx zoux cuotv ganh nyungc baengc nzauh fai ndau wuov ga'qiex daaih hoic zuqc mbuo ganh fai hoic zuqc ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic. Hungh jaa maaih ndau wuov za'eix nyei, se gorngv mbuo hmuangv doic haaix dauh gengh benx cuotv baengc nzauh nor, yaac gunv mingh lorz ndau wuov ndie-sai tengx mbuo, mv dungx butv-mang, yaac mv dungx ndau wuov bun mv deix baengc haeqv mbuo oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daav za'eix, lomh nzoih juangc jienv ndau wuov borngz taux hingh mv deix baengc. Liuz bieqc wuov norm hlaax hnamv jienv mbuo aengx buangh doic liuz aengx borqv jienv mingh. Ov, mienh muoz-doic, yie hiuv duqv gorngv mv deix ih ziex hnoi baengc aengx jaa camv faaux orqc, yiem ziex norm guoqv, yiem Meiv Guoqv fih hnangv nyei, yiem ganh norm guoqv yaac fih hnangv nyei. Mv baac oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, maaih mbuo baamh mienh Tin-Hungh bun za'eix mbuo, bun ziex nyungc bun mbuo haih laanh duqv mv kang baengc nyei. Da'yietv se mbuo ih hnoi ziangh hnoi gorngv taux baqv ndie-nqaeqv orqc. Naaic se da'yietv se haih tengx mbuo nqaeqv duqv naaic baengc. Se gorngv mbuo za'gengh haih mingh buangh zuqc weic zuqc mbuo mangc mv buatc baengc naaic, mienh maaih mienh nitv fatv mbuo, ninh mbuo yaac mv mbuox mbuo, dangh ninh mbuo taux fatv baengc haih jiex mbuo oc. Da'yietv mbuo baqv ndie-nqaeqv se haih nqaeqv duqv mv zuqc naaic baengc. Da'nyeic, ziex norm deic-bung hungh jaa aengx hatc heuc mbuo buang hmien. Buang hmien naaic za'gengh tengx duqv haic nyei, weic zuqc mbuo tauv qiex naaic maaih buang hmien nyei ga'naaiv dongh longx nyei wuov deix naaic, za'naaic nqaeqv jienv naaic baengc mv haih bieqc mbuo nyei mba'zorng, liuz mv haih bieqc mbuo nyei sin aqv. Liuz da'faam nzaaux buoz orqc, mbuo mingh haaix ndau mbuo hluo wuov hluo naaiv naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic maaih baengc yiem naaic nor, mbuo nzuonx daaih oix zuqc nzaaux buoz, oix zuqc nzaaux 20 buon, nongc wuom jorm, nongc jienv sa'mbuv orqc, nzaaux buoz nyei ndie wuov bun mbuo nzaaux deix gaeng ndortv nzengc liuz, dangh mbuo mingh zoux nyanc hopv mv bieqc mbuo nyei sin zaangc orqc. Jangx jienv naaic buo nyungc naaic haih tengx duqv mbuo nqaeqv mv kang baengc nyei. Liuz nor tov mienh muoz-doic orn meih mbuo nyei hnyouv za'gengh goux longx buonv-sin, goux longx hmuangv doic, goux longx mbuo nyei laangz zaangc orqc. Mbuo Iu-Mienh zoqc haic mbuo zuqc gengh zuqc goux longx doic, ceix doic. Hnangv nor nor doix mv jiex mbuo ziangh hoc yietc nzengc ih zanc aqv nor, zorqv yieqv mienh muoz-doic dieh hnoi dieh norm hlaax mbuo aengx daaux nqaang daaih gapv zunv nyei naaiv 9 hlaax 25 orqc, janx nyei 9 hlaax 25, lungh ndorm zanc nduoh norm daauh aanx nyei naaiv Meiv Guoqv nyei ziangh hoc bun mbuo aengx hoqc jienv mingh weic zuqc baengc faanv jienv mingh aengx maaih ziex nyungc fienx mbuo mv gaengh hiuv taux wuov mbuo aengx hoqc camv nyei. Aengx tov meih mbuo mienh muoz-doic mingh lorz dorh mingh taan bun muoz-doic cien-ceqv haaix dauh mv gaengh duqv haiz mv norm dienx taaih wuov taan bun ninh mbuo muangx aengx heuc ninh mbuo daaih caux jienv meih muangx oc. Hnangv nor baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic, dieh hnoi maanc aengx buangh. Laengz zingh.